Kuannersuit piffissami kingullermi eqqartorneqangaatsiartoq naalakkersuisooqatigiinnillu uppititsisoq Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutigaat. Qinersisoqareerpammi pissaanermik tigummiaqalissagaluarunik suliniut unitsissallugu oqaatigaat. Kuannersuit aatsitassarsiorfigineqassanngilaq. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Inuit Ataqatigiit qinersinissami taasimagukku amerlanerussuteqarlutillu naalakkersuisunngortitsissagaluarpata Kuannersuarni suliniut unitsinneqassasoq Inuit Ataqatigiit siulittaasuata tusagassiortunut katersortitsinermini erseqqissumik oqaatigaa. Ineriartorneq piffinnut tulluusagaasoq. Inuit Ataqatigiit kommunimut qinersinissat aprilip arfernanni pisussat sioqqullugit qineqqusaarutimik ilaat tusagassiortunut ullumi saqqummiuppaat. Nuna tamakkerlugu anguniakkat tassani ilaatigut saqqummiunneqarput. Soorluttaaq kommunikkaartumik anguniakkat pingaarnerit pingasut saqqummiunneqartut. Kuannersuinilu qulequttat pingaartinneqartut qitiusut ilagaat. Kuannersuit aatsitassarsiorfigineqassanngilaq, innuttaasullu qinersisartut naatsorsuutigissavaat Inuit Ataqatigiit naalakkersuinik akisussaaffimmik tigusinerminni. Aatsitassarsiornissaq tassani pilersaarut unitsissagaat. Kuannersuarnili suliniut taamaatinneqassappat Inuit Ataqatigiit inuussutissarsiornikkut suna ineriartortinniarpaat? Kuannersuarni aatsitassarsiornissaq piviusunngussagaluarpat aningaasatigut annertuumik isaatitsiviunissaanik siulittuutigineqartartoq nunattalu oqaluttuarisaanerani suliniutini annersaat ilaatut taaneqartartoq allanik aningaasarsiornikkut taartissaqartoq siulittaasup oqaatigaa. Nunarput ineriartortikkusupparput piginnaasagut aallaavigalugit inuussutissarsiutit pioreersut aalisarneq suli annertusarusupparput inerisarlugulu, taassuma saniatigut aatsitassarsiorfiit periarfissaqarfiulluartut mingutsitsinngitsullu taakkua toqqarpagut. Kuannersuit mingutsitsisussaq puigorniartigu, avissaartuuffigiunnaarniartigu, inuiaat ataatsimoorfigut aallaavigilerniartigit. Qinersinissaq sammiinnassavarput. Tamatumuuna Qeqqata Kommuniani kommunimut Inatsisartunullu qineqqusaartut takusaqarfigilaassagatsigu. Qinigassanngortittut sumiiffinni allanisulli nutaartaqarput. Allaffissornikkut pisariillisaaneq, meeqqanut pisariaqartitsisunut sulisut amerlanerusut inuillu unittoorsimasut sullinneqarnissaat. Ilaatigut taakkuupput kommunimut Inatsisartunullu siullermeerlutik qinigassanngortittut Sisimiuneersut sulissutigerusutaasa ilaat. Ilinniartitsisutut ilinniarsimasoq, niuernermut tunngasunik ilinniarsimasoq, pisortani ingerlatsinermut politikkimut allaffissornermullu ilinniarsimasoq. Kommunimut Inatsisartunullu qinersisoralerpat tassa qinigassanngortittuni nutaartaasussat ilaat. Allanngueqataarusukkama sapinngitsutut misigigama taavalu nukissaqartutut. Kivitsisoqassappat uanga kivitseqataasinnaasutut misigigama taamaammat sassarpunga. Misigisimavunga tunniussassanik ulikkaarlunga aammalu suliniutigerusussinnaasannik. Paneeraq namminersornerullutik oqartussaqarallarmalli pisortani naalakkersuisoqarfimmi kommunimilu sulisimavoq, allaffissornikkullu suleriaatsit pisariillisaaqataaffigerusutaasa ilagaat. Kommuni, napparsimaveqarfik, politiit allallu aamma oqartussaasoq akornanni suleqatigiinnerit, akimortumik suleqatigiinnerit ersarissarusullugit, akimortumik suleqatigiinnerit annertusarusullugit, sutigut qanorlu suleqatigiikkaanni angusassaq pitsaanerusoq innuttaasut qitiutillugu sullinneqarnissaat, ilaqutariit ataatsimoortillugit sullinneqarnissaat. Renip inuit unittoorsimasut suliniuteqarfigerusutaasa ilagaat. Oqariartuutigerusuppara nunatsinni pisariaqalertut ineriartoqqinnissarput. Sinerianni, isorliunerusuni, illoqarfiup iluani, teqeqqunut pinikut inuit taakkua kivittariaqalerigut isumaqarpunga taakku eqqaasariaqavissorlugit uummatinninngaanniit sullittussaagatta. Ilinniartitsisut saniatigut sullissisinnaasut meeqqat atuarfiini sulisorineqalernissaat Navaranap anguniarusutaasa ilagaat. Inunnik sullissasinnaasunik amigaateqarpugut. Taakkua amerlisartariaqarpagut atuarfinnilu aamma inunnik sullissasinnaasunik amerlisiaanikkut taamaalilluta ilinniartitsisut artukkeqqunnaassagatsigu. Meeqqat pisariaqartitsisut annertoorujussuupput amerlasoorujussuullutillu. Ilaalu ukiut marluk utaqqisinnaasarlutik. Tamakkua allanngortikkusullugit ingerlaannaq ikiorneqarsinnaanngorlutik. Renip Facebook aamma podcast atorlugit qineqqusaarutini ataasinngorpamiit saqqummiussuutilissallugit pilersaarpoq. Taakkulu aqqutigigunigit inuppassuit angusinnaasorai. Ilimagilluinnaqqissaarpara aalajangeeqataangaatsiassasut aamma neriuppunga nutaat, nutaarpassuit atorluarumaaraat social mediat. Uangaannaanngitsoq aamma qineqqusaartut allaat aamma partiit allaninngaanniit naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara atorneqangaatsiarnissaa. Maniitsumi Sisimiuni nunaqarfittaanilu Qeqqata Kommunianut qinigassanngortittut katillugit 48-upput. Arlaat takillissatit qaangerlugit. Politiit ukiumoortumik nalunaarusiaat saqqummersinneqarpoq. Kinguaassiuutitigut kannguttaatsiliornerit aatsaat taamak amerlatigisut 2020-mi unnerluutigineqartut nalunaarusiami erserpoq. Pinngitsaalillutik atoqateqarsimasut 240 siorna unnerluutigineqarput, ukiut siuliani 207-ullutik. Politiit kinguaassiuutitigut kannguttaatsiliorneq pillugu nalunaarutiginnissinnaanermut tunngasunik inuiaqatigiinnut 2020-mi annertuumik paasisitsiniaapput. Paasisitsiniaanerlu unnerluutiginninnermik aatsaat taama amerlatigisunik kinguneqartitsisimasasoq politiit tunngavilersuutigaat. Kinguaassiuutitigut kannguttaatsiliornerit unnerluutigineqartarnerisa saniatigut inuusuttut akornanni persuttaanerit pinerlunnerillu amerleriaateqarput. Pinerlunnerit unnerluutigineqartut katillugit siorna 5057-iupput, siornaak 2019-imi 4165-iusut. Tunumiut Avannaata Qimussersuani peqataanavianngillat, Tasiilammi eqqaani qimmit akiuussutissamik kapoorneqarsimanngillat. Tamannarpiaq qimussertartut kattuffianni KNQK-mi siulersuisut sisamanngornermi unnukkut oqaluuseraat. KNQK-mi siulersuisut ataatsimiinnitsinni aalajangerpugut qimussertartut Tasiilap eqqaaneersut peqataasinnaassanngitsut qimmit akiuussutissalerneqarsimanngimmata, KNQK-mi siulittaasoq Johan Olsen KNR-imut oqarpoq. Avannaata Qimussersua qimmeqarfinniit tamanit ukioq manna oqaluttuarisaanermi siullerpaamik peqataaffigineqartussaagaluarpoq, taamaattussaajunnaarporli. Qimmeqarnermut inatsimmi allassimareerpoq qimmit inatsisit malillugit akiuussutissalerneqarsimanngitsut inoqarfinnut allanukaateqqusaanngitsut, Johan Olsen oqarpoq. Nunatsinniit nunanut allanut timmisartumik angalasut januaarimi ikinnerpaaffimminiittut Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani erserpoq. Angallannermi killilersuinerit januaarimi 2021-mi atuutsinneqaqqilernerisa kingunerisaanik nunanut allanut angalasut aatsaat taamak ikitsigipput. Siorna januaarimi angalasunit 3293-inik ikinnerullutik. Januaarimi angalasut katillugit 1215-iupput. Qaqortumi 1500 meterisut takitigisumik mittarfiliassatut pilersaarut allanngortinneqarani suli suliariumannittussarsiuunneqarpoq. Suliariumannittussarsiuussisoqareerpat suliarinnittussallu toqqarneqareerpata maajip qiteqqunnerani qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq Kalaallit Airportsimiit nalunarunnaasangatinneqarpoq. Qaqortormiut mittarfittaarusuttut nuannersumik tusagassaqarput. Ja, tassa pilersaarutit malillugit ingerlavugut soorunami siorna aasami aallartittussaagaluaratta massakkut tassa taamani iluatsinngitsooratsigu taava massakkut ingerlateqqipparput. Qaqortumi 1500 meterisut takitigisumik mittarfiliassatut pilersaarutigineqartoq uani Qaqortumiit kilometerit arfinillit avannamut kangisinnerusumi inissisimavoq. Sanaartornissaq Inatsisartut aningaasanut inatsisaat aqqutigalugu 674 millioner koruuninik aningaasaliiffigineqarsimavoq. Siornali suliarimanniittussanik neqeroorutitsisoqarmat neqerooruteqartut tamarmik 100 millionilikkaannik akisunerutitsimmata suliarimanniittussarsiuussisoqaqqippoq. Illorsuartassaalu ilanngullugu massakkut suliarimanniittussarsiuusilluni neqeroorutitsisoqartoq Kalaallit Airportsip suliniutinut pisortaa oqarpoq. Ja, tassa ilumoorpoq. Siorna ingerlakkatsigu taamaallaat soorlu mittarfissaat qaartiterinissaat suliaat taakkua ingerlappagut. Kisianni massakkut suliai tamarmik misilillugu licitationeqarfigissavagut maani martsip qeqqani illuttassai taavalu aamma qaartiterinissaat mittarfiliornissaat tamaasa. Mittarfiliassatut pilersaarutigineqartup takissusaa 1500 meteriusoq suli pilersaarutigineqarpoq. Ja, suu, taanna allanngornikuunngisaannarpoq, maani Kalaallit Airportsimi taanna suli ingerlapparput suliaq. Mittarfiliarineqartup akisunerusinnaaneranut tunngasut Kalaallit Airportsimiit oqaaseqarfigineqarusunngillat. Aningaasaliissutaasullu saniatigut aningaasaliisoqaqqissappat tamanna politikkikkut aalajangiiffigineqartariaqassaaq. Tassa maani Kalaallit Airports inatsisi taanna mittarfiit tungaatigut malipparput. Taannalu allanngorneqassagunaq taava inatsisartaa allanngortariaqassaaq. Taamaattumik suli taanna pilersaarut ingerlapparput. Allanngortinneqassaguni taava Namminersorlutik Oqartussaninngaanniit ila Naalakkersuisuninngaanniit taamatut isumassarsioqqaartariaqassapput. Inatsisartunulli qinersisoqalernera Qaqortumi mittarfiliorniarnermut qanoq sunniuteqarsinnaanersoq Kalaallit Airportsimiit aamma eqqoriarneqarsinnaanngilaq. Nalunaqaaq kisianni tassa martsip qeqqani neqeroorutsiussavagut taava nalilersuisariaqassuugut. Taanna immaqa qaammatit marluk missaanni sivissuteqassaaq. Qaqortumi mittarfiliassaq marsip qeqqata tungaanut suliariumannittussarsiuunneqarpoq. Timersornerup silarsuaanit naggasiuteqassaagut. Sisoraaserluni oqilaniuulluni Aasianni ASP aaqqissuisoralugu apriilip aallaqqaataani nunatsinni pissartanngorniuttoqassaaq. Naallu Namminersorlutik Oqartussat 50-init amerlanerusunik peqataasoqassappat akuerseqqaartussaagaluartut piareersarnerit aallartisarneqalereersut ASP-p siulittaasua Hans Rafaelsen oqarpoq. Siorna nunatsinni sisoraaserluni oqilaniulluni pissartanngorniuttoqanngereersorlu unammersuarnissat Aasianni ulluni makkunani piareersaleruttorpaat. Piareersaatinik pingaarnertut massakkut suliarivoq arpaffissaq 5 kilometer ingerlaarfissaq takinerusoq. Taanna suli naammassivinngilaq, massakkut utaqqiisaasut 5 kilometereqarpugut. Taava taassuma saniatigut unammiartut inissaat allallu nerisaqarfissallu imaluunniit nerisanik piniarfissat tamakkua sulissutigineqarput. Aamma iluatsikkiartorput. Coronavirusilu tuniluutsinnaveersaarniarlugu qanillivallaannginnissamut maleruaqqusat malinniarlugit unamminermi ataatsikkut aallarfiusussaraluani allaanerusumik aaqqiissuteqassallutik ASP-p siulittaasua oqarpoq. Assersuutigalugu ataatsikkut aallartoqassappat takorluugaavoq massakkorpiaq eqqarsaatini tunuleriiaassapput siorlii saarlii sisamat, løjpe sisamanut agguagaq aallartarfik, taava tunuani immaqa 2 meter missaani allat piareeqqasut, taamatut tunuleriiaatissavagut tassani taamaaliornitsinni siorna aamma angusaasimasut aallaavigalugit, unammisartut pitsaassusaat aallaavigalugit inissitsiterneqassapput. Aammali sisorassagaanni pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq amigaatigineqarpoq. Aasianni pitsaanngilaq, apulluppugut ukioq manna, taamaattumik 5 kilometerissannguaq taanna suli naammassineqanngilaq tamakkiisumik. Ajunngikkaluarpoq kisianni naammassissaqqaarparput, 5 kilometer naammassipput naannerusunoortussat naannerit imaaliallaannaq taakku aaqqinneqarsinnaagamik. Taamatullu unammersuarnermi peqataasut malinnaasut ikiuuttullu ataatsimoorneq nuannersoq misigisaqarfigisarpaat. Ukioq mannali unammersuarnermi pissutsit allarluinnaassapput. Allannguutissaa tassa uani ersarinnerpaassaaq, ataatsimoorsinnaasussaanngilagut, unammineq naammassigaangat angerlartartussaavugut. Taava præmiasinik ingerlaannaq ingerlatassuugut silami taavalu naggataarnersiornertik allanilluunniit ataatsimoorfiusinnaasumik pilersitsissanngilagut. Nunatsinni sisoraaserluni oqilaniulluni Aasianni apriilip aallaqqaataaniit tallimaat ilanngullugu pissartanngorniuttoqarnissaanut qinnuteqaat Namminersorlutik Oqartussanut tunniunneqareersoq maanna utaqqiinnarneqarpoq. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani Qanoruumi kingullermi saqqummiussinnaasagut. Unnummullu kanalimi maani aallakaatinneqartussamik qilanaartuusiilaarsinnaavugut. Tassa akunnerup affaata missaa qaangiuppat nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiimassalaarfik toqqaannartumik aallakaatinneqassammat. Nipilersualaartoqartussaammat aliikkutarilluarniarisiuk sapaatip akunnera naalluarisiuk.